Tusun hun in ah seminar a hong kah lote ci phot leng, thu manpha mahmah tampi kigen in ah, Pasian in tu laitakin ah hiah Reverend Thangbawi Hatlang, College, Theological College ah, Good Shepherd Theological College i ci hia? Oh, Studies of Cultural Center. Tua lai-ah amah Topa in academic dean i ci ding hiam in ah hong zatsak a. Hyderabad Eimi Christian Fellowship te pastor zong sem in ah, tuni a sun a hong kikhawmte in ah na ngaihsun kha ding uh hiam? Khatvei thugen nadingah laibu tampi zang ahi cih i mu a. Pawlkhatte in ah a thugen bang lian a na mat theih nadingun laisim mi na hih kei uh leh man man lo mai thei na hi uh cih zong ka lungsim ah om a. Tua khatna, zing ciang zong seminar om lai ding ahih manin ah a tam thei thei nong kuan ding uh. Khangno Pasian it, leitung thu ah zong, Lai Siangtho thu bek hi loin history mah, tangthu, leitung thu, Pasian thu, thugil pipi, tu laitakah evangelical te in ah thupi a sakte, kammalte siksan a, Pasian kammal siksan a hong gen ahih manin ah, kei bangin ah tha na ngah mahmah in, a bul lamah ka iPad ah ka type leh ngaih nop tawh, type nop tawh hong kithuah pian ahih man, a tawpna lam bang a kim khat tan khawng copy manin ah, tua khatna na na hanciam ding uh, nong kuan teitei ding uh ci-in ah zing ciang tua khatna. A nihna, hiah siamah Vung Tawng, Pastor Vung Tawng, ko Pasian huhna tawh Sakollam amau pawlpi ah nungkum lamin ah Pasian thupha tawh hun va zang thei in ah, amau inntekna, amau zindona tawh deih khopin a khangno makaite kipiakzawhna, tua ciangin ah amau siate kipiakzawhna hangin ah hun nuam mahmah, hun limci mahmah na na zang ka hi uh a. Sia Go Lian Thang in a gen ka mangngilh thei kei a. Sia Pau Pute thugen dingin hong pai ding hi. Thungai dingin hong pai un. Ko thungen khin hi ung, ci ei ve man. A thungen, thu hong ngetpih un ci loin ah, ko thungen khin ung in ah, a thungai dingin hong pai un, ci. Tua tak le lai ve uh amau. Khauh pai mahmah uh in amau kum khat le lang, 2014 kum a hong cial uh hi in ah, amah tektek hong pai in ah, kum khat kong ngak, hong ngak in na cih leh hong ngak ding. Kum khat le a lang hong ngak in na cih leh hong ngak ding. Sakollam Tuiphum pawlpi ah ko a inntek hi ding a, a kim a kiang a siate 30 val hong pai thei in ah, tua bangin kim le kiang ah hun zatna kinei a. Tua bek hi loin Sianu Vung Tawng tawh Laisiang Pasian hehpihna tawh US ah kimu in ah, amah zong khawkvan in ah, khawkvan bek hi loin inn a tun ciang zong pawlpite a dingin thupha tampi bawl hi cih ka za uh a, tuni in ah amah kimu thei ahih manin ah a tuam in ah angtang hi ung cih ka nupa un ka it mahmah uh, ka ngaih mahmah khat uh hi cih tua pulak nuam ing. I Lai Siangtho tuni tak hun a i siksan ding na sim ni in ah, Matthew a lian 16na, i program na tawi uh ahih leh ka thugen ding pen laimai thumna ah om in ah, laimai thumna sermon outline khatna kici pen hi ding hi in ah, a yang i gen kawmkawm mah in ah, tuam gen thei ahih manin ah, na na en khawm ni in ah. Matthai a lian 16, a neu 24 panin ah 27 zo hong sim ning. Tua ciangin Jesu in nungzuite kiangah, mi khatpeuh in ka nung a hong zuih nop leh, ka nungzui a suah nop leh, ama deihna bang gamta nawn loin singlamteh kisuanin hong zui ding hi. A singlamteh kisuanin hong zui ding hi. Hih leitung nuntakna a huh nuamte in a nuntakna bulpi nangawn tawh suplawh ding a, keima hangin hih a leitung nuntakna a suplawhte in a nuntakna bulpi huh zo ding hi. Mi khatpeuh in hih leitung khempeuh a ngah hangin a nuntakna bulpi suplawh leh bang phattuampihna om ding hiam, ahi hiam? A nuntakna bang tawh leikik nawn ding ahi hiam? A Pa minthanna vang le a vantung mite tawh mihing Tapa hong paikik ding a, mi khempeuh ama gamtatna ciat tawh a kizui-in a thuk ding hi ci-in ah, ahih kei leh lungdam man a pia ding hi ci-in ah, i Lai Siangtho Topa Pasian in ama kammal tuni tak hunin thu nam sagih khawng a i gen sawmna mun hi-in ah thupha hong piaksak ta hen. Tuni takin ah hih lai-ah ko inn gei-ah zingsang lamsiauh nading, kumpite in ah zing nai 5 panin nai 7 dong mawtaw pai teng khak in ah, a neu a lian a diakdiakin kalate, tuhun ciangin pumpi cidam ludam nading kilim ngaihsut mahmah ahih manin ah, a neu a lian tua pai khengkhang. Ko zong, ko nupa zong, hanciam in ah, a diakdiak kei tulai in ah, khualzin an ne tutu thugen lum ka hih manun tua, pumpi kiketna in ah kei zong round khat ci ni in ah, khatvei a kual pai leng kilometer 1 hi in ah, 4 ta bang pai in ah, zingsang kilometer 4 bang nawh pai leng i khua ul suak in ah, i puan kawt zo hi. Tua pen, tua bangah ka paina ah pasal khat pen mai pai lo in ah nung pai ciciat e. A tua pen a lungsim ah bang hong om hiam cih leh, a pai hi napi a nung pai ciciat mi om hi cih ka lungsim om gige mawk e. A tua pa ka muh sim in ah, tun zong mai nawt ing na cih ciat uh hang, na mai nawt dan a nung pai na om khak uh leh lunghihmawh hong huaisa ka hi ve. Na khantohna uh zong pawlkhat kiam nadinga khangto na hih uh leh lunghihmawh huai mahmah hi. Pawlkhat khangto in a hiang a kiam nading hoih mahmah kibawlna hi nuam mahmah hi. Tua hangin tuni tak hun in ah khangno le singlamteh cih i gen ciangin Pasian lam paipai a kingaihsun hi napi nung tawntawn mi tam mahmah hi. A pai ka hi ci buang a hiang nung pai mi om hi. Vantung manawh kici buang, vantung gimnam vet lo mi tam mahmah hi. Tua hangin tuni tak hunin tua ngaihsutna khat, a nihna, Guwahati ka inn gei uh ah kei zumtutna tawh kisan lian ah a nai pha mahmah khat ah inn khat om a, tua lai-ah nupi khat ni khat in ah nga vei ta thu ngen. A thungetna pen Mecca lam nga tintenin thu ngenin, khuk dinin, ahih kei leh boksukin tho-in, boksukin tho-in, ni khatin nga vei thu ngen. Ken ka sermon ding khawng, Pasian thu ka hilh ding khawng, lai ka hilh ding khawng kei buaipih mahmah in, aman zong ama Pasian pen buaipih mahmah hi. Ka lungsim ah bang om gige hiam cih leh, aw lawm aw, eite nih bel i Pasian tuak ah a hanciam mahmah hi ve hang maw? Nang a pen hua lam nga khial lecin zong man lo ding hi a ci hi ding hi cin ah, kei a pen Pasian huhna tawh Jerusalem lam ngat kul se loin thu kingen thei. Topa in ah i kipiakna khenkhat zing ciang zong, Sia Thang Bawi tung panin ah i zak ding khat pen tuni ka kihokholhna uh a bat leh, khat veivei peuh ei pen Pasian, i Pasian i updan pen namdangte mudah ding tan bek khawng a um hi ve ang aw. Na va a man lo, ka va a man pen ci zezen se in ah, Ahi hanga it bawl lo, muhdah bawl, a milim khawng uh hi thei bang hi leh sapsiatsak ding khawng bek i lungsim ah om hi leh kilawm. A mi it ding hi. A paikhialte it ding hi. Tua hangin ah i lungsim ah tuni-in ah hih lai-a singlamteh cih pen bang hiam, a kua singlamteh hiam cih tawm khat den ciangin ah gen ding hi hang. Hih lai-a Rwanda tawh kisai in ah 2005 in ah Rwanda va pha hi. Kei England ah Baptist World Alliance te Mission Department in ah, Mission in the 21st Century cih tua lai-ah, kei zong hun khat hong pia uh in ah, tua pan kong kik lamin Rwanda ah va hawh hi, Congo tawh va paikhawm hi. Rwanda pen Africa gam a dinga missionary te lawhcinna penpen a kiciamteh hi. A lawhcin dan uh a kigen cianga Rwanda mi na muh nak leh Rwanda minam lian mahmah nih om a, a dangte a nennen hi in ah, a lian mahmah nih om a, a gam nei-a kigente pen Hutus kici. Hutus te pen mivom mah hi in, a hiang a tuntom hi. A hiangin leilu lam panin ah Muslim biakna neisa, amau bawng, lawi, ahih kei leh gan, gan cingin tua tawh sum zong mi Tutsi te kum 500 lai-in hong lut uh hi. Hong lut tungin ah kinopmawh bawlin kiho thei loin a om om uh hangin ah tun kum 500 khawng teng hi ta hi. Tutsi te pen sangin gawng a, Hutus te pen a din uh tomin tua bangin ah kilamdang uh. A hiang pau khat zang khawm a, kum 500 lam khawng teng ahih manin pau khat zang khawmin, ngeina a tuam a neih tei uh hangin ah Tutsi le Hutus a kilamdanna a mel a puam bek hi a, pau le ham khawngah inn mo le teek, innsak innkhang cih bangmah kideidan thei nawn loin teng khawm uh hi. Hih Hutus le Tutsi te Khristian a suak bek hi loin revival tungin ah, revival tangthu na sim uh ahih leh East African Revival kici pen Rwanda ah nak tun penpen in mite diangin, mite tawnin, nak pian lua-in bang khawng a kahin, tua ciangin ah, deih khopin ah awngin kiko-in pukin kikhukin tua bangin ah khanlawhna mihing mitmuh ah tung hi. Tua bangah hong tun lai-in ah missiologist kici, mission lamah a siamte in ah mission a lawhcinna na muh nop uh leh Rwanda ah pai unla, tua ciangin ah Khristian gam na muh nop uh leh Rwanda ah pai un ci. Tawlkhat lai-in ah mi za pai-ah giat Khristian bek hi loin a piangthak kici dinga, revival tang kici dinga kigen hi Rwanda pen. Ahi hangin ah 1994 kumin ah Tutsi le Rwanda te ni 100 sung kido in ah ci ni in ah, nam le nam kikal ah nasa takin ah kidona om a, a monu uh Tutsi ahi peuhmah le a monu that uh hi. Tua sa kimudah. Biakinn sungah kithahna tam mahmah hi. Ka mitte tek tawh biakinn sunga guhhawm mi 300 val a guh, a lupna, a tuk, a pukna munmunah a kinusia ka mit tektek tawh kimu hi. Times Magazine in vantungmi nangawnin a nutsiat biakinn ci tua mun pen. Tuate pen numei naupang pitek putek a tai zo nawn lo teng hi a, amau 500 tang hi in ah, amau bang ci uh hiam cih leh tai ding hi leng hong kipha ding ahih manin, biakinn sungah om leng biakinn sungah hong kithat lo ding hi ci. Ahi zongin ah a langlamte hong pai in ah, a langlamte in ah nupi nau, nau nawi pia laite, a nawi ap a hingtangin a nawi aukhiatsakin, tua ama nawi mahmah pen a nau tulhsak hi. Thau in hong kaplum vet un, thautang in hong kaplum un ci-in ngen uh a. Ahi zongin ah thautang pen pammaihsa in ah, khetbuk tawh, tem tawh, tua mizang a tang kithat. Leitunga kithahna, nam le nam kikala kithahna ding buangah a kimulkim mahmah hi. Ahih leh khatvei lai-a revival tunga a lamlam, bang khawnga kah a, a kikhuk a, a kap a, a mau a, Halleluiah cite koi lamah om ahi tam? A mi that teng mah hi. Tua hangin ngaihsutna bang hong om pen hiam cih leh, the gospel of sin management ciang bek kigen hi. Mawh maisak nading ciang bek Pasian thu na kigen a, mawh maisak nading ciang bek la na kisa a, ka mawhna hong maisak cih ciang bek hi in ah, ka nuntakna tua ahih man tun kikhel ta in, ka inn veng it ning in, pawlpi dang ahi zong it ning in, nam dang ahi zong it ning in, pau dang a zang zong it ning in, cihna kihilh kha lo hi, tua tan tung lo hi. Khanlawhna a tunte hangin, tua khanlawhna pen amau a ding lungdamna hi a, mi a ding lungdamna na hi lo. Tuni takin ah, hih pen ei gamah ngaihsut huai mahmah hi. Lak kua, teng kua, ni 100 sungin ah, pawlkhatte in ah 1 million, 1 million ci-in ah. Ahi hang 1 million ah, a mi a luang kisim thei pen lak kua khawng pha dingin kingaihsun. Leitunga ni 100 sungah kithah nadingah mulkim, mulkimna lian mahmah a, tagah kepna a kemte mah in, tagah kemte mah in, a langlamte ahih leh na that uh a, kuamah sawlse loin tua zah in ah kimuhdahna thakhat thu in letcih takin lian. Tuni tak hun in ah nungzui muanhuai i cih ciangin na nuntakna bangzah in hong zel tam? Piangthak na kicih ciangin mawh maisakna ciang hi a, vantung tun theih liailiai nading ciang hi a, hih leitungah midang it nading ciang a piangthak lo na hih leh, lungdamna thu half gospel, za a 50 man kha na hi. Lamka sungah i buaina pen, Lamka sungah i buaina pen za a 50 lungdamna thu gen hang a, a yang za a 50 mo hoih hih nading, it nading, namdang it nading, pawlpi dang it nading, ahih kei leh biakna dang nangawn it nading. Khatvei lai-in ah, hua Kamphu Cinema Hall lui kiangah Kalate biakinn hong ding ding pen hong din ma-in ah, hih lai-a sangnaupang khangno makai pawlkhatte in ah kei hong dong kha uh hi. Lamka sungah Kalate in biakinn lam nuam hi. Lam phal ding hiam, phal lo ding hiam, ci hi ve. Pastor khat, amau zong ngaihsutna hong la dinga ngaihsun ahi, phatuam dinga ngaihsun ahi tam maw? Ken India dan nuai-a teng hi in, biakna khat peuhpeuh amau a bia ding a om nak leh, a leitang uh a lei zawh nak uh leh, amau a lam zawh ding ahih nak leh phal ding hi. En zong biakinn mun dangah i lei zawh, a leitang i lei zawh nak leh hong phal ding uh hi, India dan. Tua a biakinn lam dingte pen en Pasian thu na hilhin itin kahpih in kikhel mang le bel, tua ei nasep lianpi ding hi, a ci. Tuni takin ute naute, na Khristian nuntakna na hawmthawh hia? Piangthak veve dingin za a 50 ciang tawh vantung tung leteh na lung a kim diam? A nuai zel nai lo ei ve tua in. A nuai zel ding in ah, tua a nuai i zelh tak ciangin ah, tua i gen munah tung hi ve. Tua Pasian nasemte zong ko a dingin tua mun mah hi veve hi. Bang hangah hih hong gen ka hiam cih leh, nungzui man taktak i hih nadingin ah a nuai tan zel ding kisam mahmah e. Ei gam pen a ki-it mahmah ding, a taktaka showcase mi mai-ah lah theih ding gam hi ei. Biakinn hoih tam mahmah ta ahih man, Pasian hehpihna tawh la, Pasian in ah i lasak khawng, ahih kei leh i vaisai dan khawng en leng, leitungah biakna, pawlpi tuamtuam lakah zong zumpih huai lo tan tung hi hang. Ahi hangin i Khristianna pen i tatna tawh kisai in ah, 100 a 50, sin management ciang, mawhna pen bang lawh ding cih ciang na tung hang a, ahi hangin social transformation, tangpi tangtak kikhelna, tua lungdamna thu pen ci bang hi a, a muat dingte zel a, a mialte khuavak bangin tan a, ahih kei leh silngo bang hi a, a man ah tua a khum lo ding, a ne a tak dingte a man nipsak a, ahih kei leh kikhelsak a, tua tan tung lo. Tua hangin tuni takin ah singlamteh tawh kisai bangzah hiam na gen leng ci-in ah ngaihsun ing. Khatna ah ci pah ni in ah, a sih ding pulak hi. Topa Jesu in mihing tapa pen gimna tawlna ngah ding hi. A tung tunin tawmcik khat i thugenpa tung panin za hangin, amah in ah Caesarea ah paipih a, tua munah kei kua ka hi hiam ci. Caesarea Philippi pen a min nei mahmah hi. Rom galkapte omna mun hi a, tua bek hi loin ah biakna a lian mahmah, a diakdiakin ah cidam nang tawh kisai, hauh nang tawh kisai, ta neih nang tawh kisai, fertility, ta neih nang tawh kisai a lian mahmah omin, tua a biakinn pen mualpang panin ah tui hong phulkhia in, tua hong phulkhiatna, hong tuaksuk ci ding hi a, hong kaisuk tui a bua zuahzuah hong kaisukna pen a suang kawm pan hi a, tua a suang pen keel lu bang nei citciat hi ci. Tua mun pen a lipkhap. Bang hangah kilipkhap hiam cih leh, tua suang kawm keel lu bang lu a pua, suang kam pana tui hong kaisuk, hong kiasuk pen biakinnpi in kizang a, tua munah mi in deih khopin thu ngenin, Rom galkapte in galzawh nangin ngenin, ahih kei leh numei pasal kikal khawnga ta neih nang tawh kisai, cidam nang tawh kisai, tuahphat nang tawh kisai thu ngetna mun hi a, tua munah Topa Jesu in kei kua ka hi hiam ci. Biaktak lipkhap huaiza, biaktak hih suang pana tui phul pen biaktak na sa uh hiam? Kei kua ka hi hiam? Ute naute, tuni takin ah Topa Jesu in ama sih nang hih lai-ah gen a, mihing tapa pen a si dinga hong pai hi. Aman sihna thuakin ah amah ni thum zawh ciangin thokik ding hi. Topa in ah tua ngimna neisa, amah hong pian a kipatin singlamteh mitsuansa in nungta. Tuni takin zong Topa in nang tat ding mitsuansa in nungta. Ahi hangin ah tua kikalah khat i mangngilh gige pen, Topa in na pha bawl hi. Topa in na lamdang bawl hi. Topa in na damsak hi. An vak hi. Amah in mite hehpih hi. Amah in a misite thosak hi. Topa Pasian pen, Jesu nuntakna pen kammal khatin kigen ding hi leh midang cih ding hi a, midangte a dingin na khempeuh hihsak a, singlamteh ngimsa in na a hoih teng bawl hi. Tuni takin ute naute, pulak ciat ciat ah ama sih ding telsa in ah Topa Pasian ngimna tangtungsak dingin, tuni takin hih kammal khat Edmund Chen in a getgen khat, tawmcik khat hong kawm pak leng, Jesu bang hanga hong pai hiam hong ci leng, nong dawn nading uh pen kei hong it man hi, ci ciat ding hiam? Ka mawhna hong maisak dingin hong pai ding hi, hong pai hi, ci ding hiam? Lai Siangtho hong hilh dan mah hi, man mahmah hi. Ahi hang tua pen ei bekbek kikawkna hi. Kei cihna hi. Ahi hangin Pasian lam pan en leng Topa Jesu in ka Pa hong sawl ci ciat hi. Ka Pa thu loin ci ciat hi. Topa ka a Pa sawlna, a Pa deihna zui dingin hong pai na hi hi. Theocentric ei ve mah. Pasian ngimna tawh gamtang. Ei pen ei a ding kia ngimna tawh kinungta hi. Tuni takin Topa Jesu in singlamteh limah nungta, na pha bawl a, a tuak ding theisa in ah, no zong E. Stanley Jones in a laibu gelhna ah, inn ka cih, a cih ding nei lo a, zing ciang ka an nek ding cih nei lo a, singlamteh a kikhai ding tel kilkel a, hih thu thum tel kilkel a nungta a, lungdam gige, lungmuang gige Jesu pen a lamdang hi ci. En i sum khawng, i khasum lak ni bang tawm khat i mai malh deuh e. Ni 25 lak khawng tu hun lai teng maw, i sum zong hong bei pian ta. I meh koih teng zong, i meh koihna kuang nei a, seng khawng zong hong hawm pian ta. A tawlam hong tung ta. Nupa kal khawng ah zong haksat mana khitui a luan lai-in Pastor Thang Ngut la phuah. A antang bung sungah an om lo nawn lo hi. Amah pen in ah, tua an huan dingin ka zi in ah, tua antang bung hong hong ding hi cih thei gige. Tua pan a man tua la Pasian in pia hi. Haksat mana khitui a luan lai-in ah, na gam le a dikna, na gam mahmah Pasian na gam pen tawh hong kigamlasak het ken ci ve man. Ka haksatna pen un nang kiang pan hong taisak, hong taisak kei hen. Nang hong nusiasak kei hen ci. Nang hong naihsak zaw hen ci. Topa in ah ama sih ding pulak hi. A nihna, a theih loh manin ama theih lohna tai hi cihsak nihna. Peter leuleu pen a kam na tam mahmah hi. A ngaihsutna zong pawlkhatten uang gen mahmah hiam? Gen masa in tua zawh ciang a gen pen ngaihsun pan hi. Oi, na khawl dih uh tua, dena kong gen pen bang a le khawng cite pawl ahi ve mah. Tua bang mi tam mahmah e. A gen zawh ciang kisik pan cih bang mi om ahi ve. Ka gen ma-in ka gen ding ngaihsun ning ci loin a tuah teng gen suk zangzang in ah, Peter zong tua bang khat hi. Topa Jesu in kei si ding hi a cih mawk ciangah ka laisai hi. Tua bang hi thei lo ding. Tang guk tuak mawk e. Ei pawl tawh Peter kibang mahmah hi. Tuni lam pan i et mana en Peter mawhsak thei hi ve. A hiang Peter dinmun a ding le uh cin maw, na zuihzuih pan kei si ding hi hong ci mawk le bel ei tua lam khawng gen vet, gen vet lo ding ci ding hi ve ei zong. A sia lamlam khawng kipia lo ding ci man ding hi ve. Tuni takin ute naute hih lai-ah Topa Jesu in tai ek ahi ve. A man lohna, a hoih lohna, a tel zawh lohna Topa in ah tai. En zong Pasian na deih khop a sem i kisak lai khawngin khat veivei maw? Tuni takin ah Pasian huhna tawh sumpi zong khang hi. I budget zong khang hi. Pasian it mi zong tam hi. Bangbang leh V. Siampu la phuah bangin ah, Lamka hoih lo ci-a gengente in zong khat vei beek zi Zingsang a thungente hong en buang ve vua ci ei ve man. Zingsang a antang a thungente hong en ve vua. Hoih lo a cicite in zong thungen om lai buang hi a ci nuam ei ve man. Ahi zong ute naute, a kisam pawlkhat om lai hi ve aw. I tel loh mana tanggup cih khawng. Hong paina a hang, Jesu hong paina a hang Peter in ah tel vet lo hi. Pasian gam tawh kinaih mahmah a tungah, Peter aw, tua na gen pen maw, tunglamah ka Pa in hong theihsak hi kei leh nang khuak theih tua bang hi lo hi. Tua ahih manin nang hampha teh, ahih kei leh nang mi manpha hi teh a cih zawh bekin ah tai kul mawk hi. Ute naute, tuni tak hih tua kong gen nop tak na na ciamteh leu cin ka ut mahmahna mun khat hi. Hampha mahmah teh, nang Khrist na hi ci-a a pulak thei pa pen Pasian in nang hong telsak, a tuam vilvel a tua telna hong piak hi, Peter aw a ci. Hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding a cih lawhna mun takah ei bang hi leng, nungzui 11te mai bangah kei mahmah tuah phate ing ei, i cih ni hong suak ding ei. Tua laitak mah a tai kul leuleu hi. Tua hanga John Newton, tua itna lamdang a min ngai e ci. A tangthu tunai-a ka simna penah William Barclay in a gelhna hih ci-in gen hi. John Newton in, aw, Pasian hong tatna ka ngaihsut ciang, kei bang lawmlawm amah le amah ki-it nawn vet lo ei ve John Newton pen. Mivomte mana, tembaw sung koih-a zuak, gan zuak a zuak ahih ciang, a ki-it nading om mahmah lo. Nu le pa kikal khawngah a ciat ding dan amah mah in zong gen ngam lo zah dongah kikih ei ve mah. A mimatte, a cidam lo deuhte bang, ute naute, zatuipi a in kem cih sanga a dang a dam teng lawhkha in teh ci-in tembaw pana pai hi ve uh. Tua hanga tua shark kici ngapite khawngin tua lai-a tembawte a nung a zui hi ci. Tua zah a a siatna munah John Newton in Pasian gupna a tel lungdamna tawh a kidim hang, aman hih ci a ci hi ve. Topa, zingsang khat teh khopin hong it ing kong ci-in, a sun ciangin hong taisan vingving zel ing ci hi ve man. A bang ci ka leh, dena Lai Siangtho ka sim khawng ka khitui nulnul napi, tua lah sumbuk ka tun ciang Pasian thei lo bangin ka om a ci hi ve mah. Ama tangthu ah William Barclay in tua gelh citciat e. No zong ci hi ve William Barclay in, John Newton bangin ah Topa sang taka khalama na kikoih laitak, a den mah ciang a taw tung phialin na kisuk ngei hiam? Tai kul hi, ci. Lamlak kul hi. A man lo lampi man hilh kul hi. Tuni tak hunin Topa in ah Peter kiangah, na tel loh man hi ve aw, Peter aw. A thuthumna i gen nop pen lampi dang Jesu Khrist in nial hi. Topa pen singlamteh mitsuan a nungta hi. Suahtak nading a zong hi vet lo. Hih hai tawh a cih laitakin singlamteh thuakna, ginna, sihna telsa hi. Topa Jesu leadership, makaihna i et ciang a thupit mahmahna pen kum 3 vingveng a kikholhpih Judah Iskariot in ah lehhek ding hi cih tel sinsensa ompih hi. Tuambawl vet ngei lo hi. A nungzui tengin taisan khin ding uh hi. Taisan bek hi loin Marka gelhna bangah Khat pa bang tai hak zaw deuh maw, a puan mong pana na mang kha uh ahih man a guak tang a tai hi ci ve, a lauh dan. Tua zah a taisan ding uh hi cih Jesu in mukhinsa kem ahi ve. Ei hong lehhek ding khat tawh kikhawlkhawl leng, en i tel loh man a kikholhpih thei hi ve. Aman a telsa kikholhpih hi ve. A taisan dingsa kikholhpih hi ve aw. Ute naute, tua Topa in nang zong na lehhek ding, nang zong thei keng na cih ding tel sinsensa mah hong kemkem hi ve tun zong. Zing ciang, thai ciang, tukum sungah bangzah vei puksan ding na hiam cih Topan telsa mah in hong kem ahi ve tun zong. Tua Topa in ah lamdang a dang sih loh nading Peter in a gen hangin lamdang khat zong om lo hi Peter aw. A lamdang tuam hong sialsak ken. A baih ding hong sialsak ken. Thu Lai Siangtho siamten a gen uh ciang, dawimangpa in Jesu pen singlamteh tunga mawhna tatna bat a loh khit a Pasian lungdamna a tun ding mu khin ahih manin, tua a tun loh nadingin ah naupang naungek ahih lai-in thah ding na sawm masa hi. Gethsemane huana si dektakin ka dah hi a cih pen, pawlkhatte bangin ah sih theih nading, a pumpi ah sih theih nading tang dawimangpa in ginna pia hi a ci nuam ahi ve uh. Singlamteh pelh theih nading Topa in lamdang teel vet lo hi. A nuamzaw nang a dingin na teel lo hi. Tua pa in nong zui nuam maw ci, nong tonpih nuam maw? Africa te tangthu khat, missionary te khat gammang sungah mang hi. A missionary pa in ah tua gama omte, Jesu in lampi hi, thuman thutak hi, nuntakna lah hi ci gengen hi tua. Amah mang ta hi ciangah zong ahi ve ua. Ahih leh tua gammangpi ah ni thum mang missionary pa pen, papi khat tua gammangpi sungah a lut thei khat in ah khauhual laka, ni nangawn a suak nawn lo, kimu lo, singlompi lakah vang uh. Tua mipa in ah missionary pa kiangah bang ci hiam cih leh, kei lampi ka hi ci ve man, missionary pa kiangah, kei lampi ka hi. Hih lai-ah khauhual lak, singom lak, hih kuampi sung na manna teng ken thei mahmah ka hi, hong zui aw ci ve man. Nong hilhhilh teng pen nang Pasian thu lamin hong hilh hi teh. A hiang tun a taktakin na nuntak nading tun hong zui aw. Kizuisakin a inn uh tung kik ci. Topa in lamdang teel loin, singlamteh maingat a nuamzaw teel loin, Topa mah in tua sih nading zuanin nungta hi. Tua hangin Luka a lian 9-na bang i sim ciangin Jesu in Jerusalem maingatin ci sese, kammal tuate na simsim uh hang a banbanin na ngaihsut kei uh leh bangmah tel vet lo ding hi. A hiang ngaihsun le uh cin, Jesu in Jerusalem lam maingatin ngimna nei-in Topa pai hi mawk hi. A sih ding a zuan ahi. Ama nuntakna tua maingat, ngimna nei, a sih nading khuapi zuanin Topa na pai a, tuni takin ah tua Topa in ah lamdang zong lo hi. A banah ama pumpi deihna nial, hih laitak i nuntakna ciatah nang deihna, kei deihna cih na na om ciat hi. A hiang ei deihna nial tangtang manpha lua. Leitung vai mahmah zong manpha hi. Papi khat in Zu dawn lo dinga ka khensat zawh nungsang ka na dawn lo a, tua ka lettup suak pen hampha kisa mahmah hi. Ka zi tungah thuman ning ci a, tua thuman dinga ka lettup suak pen hampha kisa mahmah hi. Supna hi lo in ah nekna na na hi mawk hi. Leitung nek theih, mat theih, muh theih, dawn theih, i tuah bangbang i tuah i hih khak leh supna na hi a. Ahi hangin ah a lianzaw lunggulhna tawh, a hoihzaw lunggulhna tawh nungta i hih nak leh, ute naute, tuni takin no zong mi hampha hi ding hi uh teh. Nang deihna kinial cih ciangin ama deihna sisak cih tawh kibang hi. Ama deihna sisak i cih ciangin ah i nuntakna a sia lam deihna tawh nungta hang a, a taktak a muhdah theihna tawh nungta hang a, zuau gen theihna tawh nungta hang a, huaihamna tawh nungta hang a, mi theih loh kalin cih lungsim tawh nungta hang a, ka zi theih loh kal, ka pasal theih loh kal, ka nu theih loh kal, ka pa theih loh kal, ka tate theih loh kal, ka khuapihte theih loh kal. Tun zong bang hanga, bang hanga ei mite ci ni in ah, singtang mite ci, khamtung mite, bang dinga khuapi tun ciang buai pahpah hiam cih leh, hih banga khua khata i om khop ciang i khuapihte nong na kem ciat hi mawk hi ve. A nu, na nu ka theih, na pa ka theih, nang a bang kisa e, ci-a hong hilh ding vive ahih mana, tuate in hong kemkhawm na hi mawk hi. Tua hong kemkhawm dingte om nawn lohna mun ahi ve, i man vingveng zel uh. Delhi tung, tuitum mahmah in mang vingveng cih bang mi om ahi. I makpa dingte khawng i pau a la hopih theih loh ding pawlkhat bang nei khin ta ih ciah. I khantoh zel leh nidang ciang Zosuante kikaihkhopna khat om le bel i tu i tate mel zong hong tuam mahmah ta ding hi. I sam nangawn hong kibang nawn lo ding hi. A san thilthel tawh, kang leng saupipi, khah leng tomcik a pha tawh, tua bang tampi hong om ding hi. Tua laka teng hi hang. Leitung pen khua khat hi cih pen a zang mahmah, a zang panpan hi hang. Tua lakah ute naute, a thupi penpen ahih leh a nungta Pasian tawh tengkhawm hih ding, tua tawh vai neikhawm hih ding, tua mahmah thupi a, tua Topa deihna le nang deihna kikalah ama deihna zui tangtang, ama deihna mah zui a, mite nong telkhial zong tunin za khin hang in ah, mite nong telkhial zong a diakdiakin minam kipawlna, tua sanga a nuammawh zaw pen pawlpi nangawn, biakna kipawlna nangawn in ah, ei utdan takin gen ding hi leng, i tate bang zu dawn lo ding, laisiam mahmah ding. Hi thei bang hileh siavuan khawng, ahih kei leh IAS khawng hong hi ding. Pa, kei Lai Siangtho sin nuam ing bang ci leh, tua lam na khawl phot dih aw. A tua lam lam tan hong tung kei dih aw. Zu dawn loh na ciang, nek guk loh na ciang, tua tan ah i tate om le ding hi ve. I angsung khual dan bel ei nek nang ciang ah i tate hoih le ki-ut hi ve aw. A piangthak ding ciang deih in ah, zong hong nak piangthak lua kei un ci sim hi leng kilawm. Den ciang peuh a nong tang a, thu ngenngen khat khawng nong hih zezen ding uh lau, lau phial. Ei nek nang ciang vive hi aw, i Pasian muhdan zong. I tate khawng zong tua hi ve tua. Ruth Messenger ah Dong Za Thawng in ah a gelh. Pastor-te tate khawng, IAS khawng, ulian pipi first class ulian hong hih ciangin ah lawhcing i ci uh in ah, hi mah, lawhcing mah. A hiang a lawhcing zaw ding khat pen ci ve man. Pastor Pastorte tate mah Pasian na sem tangtang ngam, siampi za kiluah thei tan hong tun uh leh lawhcing ci ning ci de man. Ute naute, tuni takin ah ei deihna, kei deihna sihna mun pen Pasian kipatna hi. Kei deihna sihsakna pen Pasian deihna zuihna hi. Tua i lungsimah na na om leh cih deih mahmah hi hang. A banah hih lai-a a lim pen Peter thu hi in ah, a tangthu ah bawlsiatna hong nak let luat ciangin ah, pawlpi tangthu, church history ah Rome khua a om hi Peter pen. Tua bangah a om lai-in ah Khristiante in ah Peter kiangah bang ci hiam cih leh, nang pen Topa in ah hong muan pen, a thu a la tam hong mok pen na hih ciangin ah nang na sih loh ding thupi penpen hi. Rome khua panin ah gelkhia in, a sin thamin a taikhia in, nong suahtak ding, nang si mawk lecin a bang zong suak ding ahi a, Khristian vai pen makai khat sih mawk ding pen pammaih lua ci hi ci ei ve uh. Peter in zong a langkhat a ngaihsut ciang hi sa mahmah hi ding hi ven. Amah zong Rome khua pan a paikhia hi. A Rome khua a kan ding ciang ci ei ve, tangthu ah a kan ding ciang lampi ah a lehlam ah hong pai vangvang khat, hong nawh pai mahmah khat om in, a kituah uh ciang a Jesu hi ci. Jesu hi in ah, ei, Topa nang a van kah khin napi, Topa nang koi lamah a cih leh, Jesu in Rome khua khatvei va si kik ning ci hi ci. Amah zong khukdinin, Topa, tel ta ing, na gen nop tel ing. Kei suahtak nang a mite in hong hansuah pen ken zong hoih na sa mahmah kha in, hampha kisa mahmah hi. Rome khua nang na sih kik ut lo hi. A si ding pa kei hi. Amah mah va pai kik kei ve. A pai kik ciangin mite a that dingte kiang va kipia a, ka Topa pen a lu vanlam nga in ah na khai uh hi. Vanlam nga a khaitak hi keng ci ve mah. Kei a lehlamin hong khai in ci. Tua hanga Peter sihdan pen a lehlamin a khe in vanlam nga bek a, a lu in leilam nga in ah singlamteh tungah khai uh hi. Tua thu phawk nadingin ah hih lai-ah lungsimah tua om ahih manin ah ama lim, Peter lim tua hong gelh hi. Topa Jesu in hih lai-ah bang na gen hiam cih leh, a phawkhuai thuman thutak pen ah, amah in, Topa in ama nuntakna a hu nuamte, a gun nuamte, a nuntakna a itte, tuate in ah mangsak ding a, ahi hangin kei hangin a nuntakna a pai ngamte in ah a nuntakna mu ding hi. Tuni-in ute naute, pawlkhatte in Pasian zuih pen supna hi ci-in, Moses nuntakna en le uh cin, supna a bat hangin tuni tanin Moses thu kigen hi. Potiphar zi tawh a mawh lo teitei ding a, nu le pa kikal nangawn a, a lunggulh lo bang teek ah a taikhia supna a bat hangin tuni tanin Joseph tangthu gen hi hang. Milim mai-ah khatvei kun ziau ding Shadrach, Meshach, Abednego ten a kun loh manun tuni tanin amau tangthu gen kikkik hi hang. Meikhuk sungah a kipaih hangin meigim zong a namsak lo, tua tan a na lamdang a tun nadingin mihing lam panin ah supna bang hi. Ahi hang nuntakna mu uh hi. A hoihzaw nuntakna mu uh hi. Ute naute, Pasian tun tak hun in ah muanhuai takin na zui peuh le uh cin, muanhuai takin zuihtak na sa peuh le uh cin, Topa pen nang nuntakna nang ngaihsut sangin a lianzaw a hong bawl thei. Efesa pen ah na ngaihsutna sanga thukzaw, zaizaw, thupizaw a hong bawl thei gige Pasian khut pen tuni takin ah tua khut ah kimangsak lecin, tua khut ah kipia ngam lecin, bangzah takin na nuntakna manpha tam? David Brainerd kigengen hi. David Brainerd missionary innkuan hi. Tuni tanin a thunget zia kilim gen mahmah hi. Ahi hangin David Brainerd in sanggam khat nei a, a sanggampa pen sum zongin ah Canada ah pai ning ci. David Brainerd in bang gen hiam cih leh, kei Pasian min tawh mivom gam ah pai ning ci. Tunin tua sum zongpa pen ama tangthu a gelhte in ah tomcikin gelh a, amah missionary David Brainerd i sanggampa hi cih ciang bek lawh hi. Leitung sum le pai zon loh ding cihna hi kei. Tuni takin hih i gen laitakin khat tawh hong behlap nai ning in ah, zo nuam ta ka hih manin. Nungkum 2016 in ah, April kha in ah, Singapore ah Lausanne Congress te diaspora pen ah va pai hi, va kihel ding. Sun a Singapore City Tour pai in ah, ci ni in ah, Singapore khuasung etna va pai in ah, ka na zak hiauhiau ahi hang ka muh ngei loh CK Tang, TANG, CK Tang. Ama five star hotel tawh a sumbuk innpi CK Tang Empire Building Mansion cihna mun zong. CK Tang pen kum 19 ahi in ah, China panin bangmah nei loin Singapore tung hi. Hong tun tungin ah a sep theih sun om pen newspaper hawm hi. Thu kizakna hawm, tua tawh kithalawh hi. Tua zawh ciangin cycle lei zo in ah, tua cycle tawh taden hawm kipan kik a, tua tawh hawm leuleu. Tua lai in ah amah Pasian theisa ahih manin CK Tang in ah bang gen hiam cih leh, Pa Pasian aw, hih leitung nuntakna ah nong domtohna tantan ah hong zahtak ding hi ci ve maw. Nong domtohna tantan ah hong zahtak ding hi. CK Tang pen na muan ngamna tantan ah sum le pai hi ta leh, leitung minthanna hi ta leh, nong piak leh zong muanhuai ning ci. Amah tun si khin hi. Tawlkhat lai-in Sen mi kici, Chinese mi nga, Sente mi nga, mi nga a hau penpen nga kiteel leh CK Tang pang gige. Tua zah a hau. Ahi hang tua ama sumbukpi pen, sumbuk 300 val om in ah, five star tawh kizom ahih manin ah, amah in bang ci hiam cih leh, tua sumbuk a luah dingte khempeuh kiangah, ka sumbuk ka inn luah thei ding hi teh. Ahi hang na theih ding khat om hi. Nipi ni a sumbuk kikhak ding hi, ci hi ve. A tuate in ah, ka lai, Nipi ni a mi van hong lei pen a, Nipi ni a mi shopping mall ci a hong pai pen ding hi a. Tua bang na cih leh customer na inn luah ding nei kei ni teh ci. CK Teng in Pasian tawh ka kiciamna hi. Ken amah zahtak ding hi. A khawl ni Topa min tawh zahtak dingin khensat khin ing ci. Ute naute, Topa Pasian in hih pa zahtakna pen mi 300 bekin luah hi loin, ama khangah Sen kumpi nangawn in ah, Chinese government nangawn in ah, Sente khat na hih manin ah Sen gamah hong kik in cih zah dongin ngen. Tua zah lawhcing. Tua tan a lawhcinna pen hua thu kizakna hawm a, khe tawh a pai a, guah thuak a, thu a nget a, Topa, kei thupha nong piak leh ken hong mangngilh kei ning. Muanhuai suak ei ve mah. Pawlpi lam suak, Pasian adingin kipia pai suak hi. Tuni nute naute, hiah a bana pen dotna. Topa Jesu in mi khat peuhmah in a nuntakna mansuah leh, na kha mansuah lecin bang phatuam hiam ci. Hih banga khawmpi khawng i neih ciangin ah, i lungsimah hong om zel pen, aw, tua lai-in a tua nu, tua lai-in tua pa, a nuntakna kikhel, keima mittang tawh kimu hi, i cih theih khawng mi a om ciang i lungnuam mahmah hi. Leitung pen nei lecin cikmah ciang nei lo ding hi teh. Bangzah in len lecin zong tal ding hi. Na let ding om vet lo. Let dinga hoih pen Pasian khut hi a, hanmual ah i let loh phamawh a, sihzawh nuntakna ah i let loh phamawh hi. A tawpna ah Topa in ah lungdam man tawh, kei hangin ah nuntakna khatpeuh lungdamna thu hangin ama deihna nial a, lungdamna thu hangin ama nuntakna pai ngam a. Tunin ute naute, nungak tangval kikal khawng ah zong Topa deihna mah ci-a thu a ngen tangtang ah, mi cih banga a lam thei, mi cih banga mawhpih thei ding ciang khawng zong hi lo a, ka nuntakna mah kikem siangtho ning a cite, ute naute, tuni tak hunin tua khang kisam hi. Tua khang kisam. Lamka ah a mulkimuai mahmah pen innkuan khatin mo nei. Nitakin lungdam mahmah uh hi, mo nei uh ahih manun. Lungdam niang khawng, niangtui khawng, mo khawng tawh ne, lungdam khut khawng kilen ngeingai. A zing ciangah a monu pen a zatui tu in pha ahih ciangah zatui zongah leng khia kei ci. Tuni takin na pasal ding, na zi ding, na mo ding, na makpa ding, na tu ding, Topa Pasian mah zong tangtang. Khitui tawh a zong a, thungetna tawh a zong a, thu ngen ngen a kong neih ta na hi ci thei a, thu ngen ngen a kong neih ka zi na hi, thu ngen ngen a kong neih ka pasal na hi, khangnote a ci thei ding tuni tak kisam na hi ve. Tua hi kei leh piangthak a ut banga gamta veve. Vantung om lel hi ven. Va kinawh huai lo kei. Tuni takin nuntakna, na nuntakna mahmah tawh Pasian a zahtak ding tan hi ei gen. Pasian a lungdamsak tan hi ei gen. Topa, ka nuntakna tawh hong lungdamsak ning. Ka zawhna mah khatvei tangthu khat tawh hong zo ning. 1924 in ah, kum in ah Paris ah Olympic om hi. Scotland panin 100 meter race 100 ciang a tai ding Scotland te le England mintang a kuan Eric Liddell kici, LIDDEL, Eric Liddell Olympic a pai hi. Tai a hat dan pen pawlkhat ten ah lei tuan loin leng hi ci, the Flying Scotsman ci uh hi, Scottish te. England gambup Olympic Committee in ah hoih sa lua uh ahih manin amah a pa missionary hi, Sen gam a missionary, amah zong Sen gam a piang hi, Eric Liddell pen. Hong khangkhia in university hong khangin Oxford hiam Cambridge zaw maw ah thu li kipawlna, absolute truth, thuman gige ding cih bang, bang a absolute honesty, citak gige ding, or absolute purity, siangtho gige ding cih a khat pen bang hiam, tua kipawlna Eric Liddell zong lut hi, mi piangthak ahih manin. Topa dingin sports ka siamna, ka hatna. Ute naute, tua Olympic a teel a hong om tak ciang tai ding hi ta. England min tawh kuan hi. A hiang aman England a te le Olympic saite kiangah bang gen hiam cih leh, 100 meter race tai ni ding pen Nipi ni hi ci ciat ahih manin kei tai lo ding hi. Nipi ni pen ka Pasian ka biak ni hi. Amah manlang ahih ciangah 100 tan a, meter 100 a tai ding pen ah a dem zo ding om vet lo. A hiang aman meter 400 a tai dingin khensat a, England Olympic Committee in zong ngen hi Eric Liddell kiangah, bangbang na ci zong zing lam teng kikhawm inla, a tai pen nitak lam hi maw, sun nung hi. Na gam na it leh a ci pawl om. A Scotland te bangin zong Scotland gam na it leh a flag, Scotland flag tawh hong tuam ding hi uh. Aman ah Nipi ni Pasian ka phat ni hi. Tai lo ding. Tai lo suak ei. Amah tua ni-a kikhopna va kikhawm in, Paris ah va kikhawm in, biakinn ah a testimony zong na gensak uh hi. Thu um mite tawh nuam taka kikhawm in, amah sanga hat lo zaw Abraham Maslow kici hi a khat in ah, tua ni-a 100 meter race ah khatna ngah hi. 400 pen ah tai ni ding hi ta, a zing lam ciang. Mi in gensiat cih taka gensia, ki Pasian misak ka bang ngei bang ngei gen ta le zong, ka Topa tawh ka kiciamna hi ci. 400 pen ah Eric Liddell khatna ngah a, a thupit mahmah pen a tai ma-in ah a taipih ding teng gam tuamtuam pan hong paite a vekun va len a, Topan thupha hong pia hen, a banban a va ci. A ip sungah bang pua hiam cih leh a sanggamnu in ah Topa a ngak mite pen a tha uh dim kik ding a, muvanlai bangin lengto ding hi. Amaute tai napi in gim lo ding uh a, lam pai napi in tawl lo ding uh hi, a cih pen a sanggamnu in tua Lai Siangtho a piak pen a khut a humin tua Topa nang kong ngak hi teh. Tuni-in ah kei a dingin tai hi keng ci ve maw. Nang a dingin tai hi. Ute naute, Eric Liddell in ama testimony a genna, Olympic a ka tai, ama tai hat dan a theite in ah hici a gen ahi ve uh. 400 hong tai ciangin tua 100 tai bangin tai pah hi ci. Pawlkhatte in 100 tai bang a tai ahih ciang hat lo lo ding, a 200na maw a 300na hong hat nawn lo ding hi ci. Amah a 200 tana a hat ngei bang a hatin, A 200na hong khup ding ciang hat zaw sem lai. Eric Liddell in a 200na kong khup taka ka tai pen kei tha hi nawn kei. Pasian in hong piak hi ci ve man. Kei thahatna tawh ka tai pen 200 ma teng hi. Ahi hangin tua 200 zawh a kong tai pen Pasian in a speed manlanna Topa in hong piak hi. Ute naute, 1924 kuma Eric Liddell, Nipi ni tanga Olympic medal khat mu lo a, a 400na tai-a a muh pen Olympic tua kuma a ngahte tuni tanin kuamah kigen nawn lo. Laibu a kikhum bek ding hi. Ahi hang hih lai-a Pasian zahtak pen a movie in kibawl a, The Chariot of Fire kici a, leitung bup in tuni dongin gen mangmawh in kinei. Kei hong zahtakte ka zahtak ding a, kei hong simmawhte ka simmawh ding hi. Tuni takin ka thuzawhna, hih Eric Liddell in Topa hong domsang ning a cih a, a domsang bang, CK Tang in ah Topa thu kizakna zuak bek lel ka hih hangin ah nong domtohna tantan ah hong dom ngam lecin muanhuai mahmah ning cin muanhuai paisuak a, multi-millionaire ahih ciang zong muanhuai a, Topa in tunin ama muh theih dingin ah, tuni dongah muh theih dingin inn le lo pia. Tuate nuntakna panin tuni tak nang leltak kei leltak i tenna khawng tawh kizil lo napi, ahi hang Pasian khut ah tuni tak hunin Topa hong kipia ing. Kei deihna hi loin, lamdang a baih nonote hi loin, ngak ding na cih leh ngak ning, thuman ding na cih leh thuman ning, thu ngen ding na cih leh ngen ning, Topa nang zia le tong hong ngak ning, a ci dingte hong sam nuam kei ve. Khangno khoppi ah tutung tukum sung i thulu hi. Kuamah en se ken. Singlamteh mitsuana a nungta Jesu in nang hong en hi. Tua CK Tang newspaper zuak leltak gen mangmawh a bawlpa Eric Liddell, Olympic medal a zawh ciang, a ngah zawh ciang bang va hih zenzen hiam cih leh Sen gam a missionary a va pai kik e. Ute naute, buai teng tawh kituak, gimna tawlna ngah, Sen gam ah amah a zawhna pen ah Sen gam ah galmat, gamdang mite a matna uh ah, thah dinga a matna uh ah, nupi khat gai khah mahmah khat om a, amah zong tuate lakah, ahi hang hih Eric Liddell pen Sen kumpite in thei mahmah hi ve. Leitung bupa mi min nei hi cih thei hi ve. Man lo uh hi. Ahi hang hih gai khah mahmah pen, aw, ka tate mu nawn lo ding a, ka pasal zong mu nawn lo ding a, ka sunga om nau zong khuavak mu man lo ding a, si ding ahi ve maw, ci a kap hi. Eric Liddell in tua nu mun va luah hi. Nang va suakta inla, kei nang munah hong pai ning na ci. A sih ni-in Scotland gam bup ah flag a kim khat a kikhai a, bang gen uh hiam cih leh, Eric Liddell pen in ah Scotland flag tawh lungdamna thu a nih in dom khawm a, ahi hangin Scottish ahihna sangin Jesu lungdamna thu, gospel mi ahihna Sen gamah va zang bei hi ci. Ute naute, tuni takin tuban kum 50, tuban kum 50 nang le kei hih lai-ah om nawn lo ding hiam? Ahi hang tuni tak hun a na thukhensakna pen kisam mahmah hi. Tawntung a dingin kisam kha ding hi. Na mailam inn a ding kisam kha ding hi. Tua hangin ah, Topa, kei ki-en leng muanhuai keng. Zingsang a lungdam a sun a hong nial zel khat hi kha thei. Ahi hang nang mitsuan in, nang thahatna lamen in, nang lam ngai in ah hong ding ka hi, ci dingin ah hong sam ka hi. Tuni tak hun a kuamah la zong sa lo, mit zong sise lo in ah, kei Jesu nungzui muanhuai khat hi nuam ing, a ci dingte khempeuh hehpih takin hong ding dih uh leh. A ding ngam peuhpeuh din ding hi mai. Lungdam ei. Lungdam ei. Ken tampi hong lamen se lo hi. Topa Jesu in mi khat peuhmah in ci citciat hi. Come everyone na ci lo hi. Nang deihtelna kingasak liuleu hi. Lungdam ei. Topa in ah a sap peuhpeuh, mi mai a sam citciat e. Ka Pa mai a hong zumpihte, ken zong mi mai a hong zumpihte ka Pa mai a zumpih ning ci citciat e. Sanggam, tua nong dinna pen nang dinna tawh kho lo hi. Ahi hang Peter a puk ding thei gige kawmah a khut a len a, a nungtolh ding thei gige a, dawimangpa in an sepin hong sep ding hi cih gen napi a, Galilee ah ka na paikhol dingin Peter zong hong kihelsak un a ci. A nungtolh Peter zong kihelsak un a ci. Topa in nang hong len ding hi. Thungetna i vek a nei ding hi hangin, a diakdiakin ah tua hong dingte, Topa muanna tawh hong ding na hih manun, Topa Pasian in thupha hong pia ding a, ken zong thungetna hong neihsak ding hi. I vekin ah thu ngen ni in ah, hong dingte in ah, Topa, nang muang a hong ding hi. Kei ki-en leng tuni tak mah zong a puk thei zah dong hi. Ahi hang ka khut hong len in, ka lungtang hong len in, hong khih in, na itna tawh hong tuam in ci-in ah thungetna i vekin nei khawm ni leh, thu ngen ni. Pa Pasian, tuni takin ah na ang hong zuan hi ung. Hih lai-a hong dingte khempeuh nangman a tuam vilvel, nangma hehpihna, na khut in lawng in, na khut in kem in, na ang sungah hong humsak ta in. Na hehpihna tawh Topa, a dinna mun uh mun siangtho, mun limci hi ta hen. Na kepna mun hi ta hen. Na hehpihna, na vangliatna amau tungah kimu ta hen. Na min tawh thupha pia hi ung. Gualzawhna nuntakna, a cingtang nuntakna, a kang ngei lo, a lungtang sung panin, aw, tuisiang a phulna mun hi ta hen. Amau hangin ah ka pawlpi uh khanglo ta hen, ka gam uh khanglo ta hen. Topa, amau hangin ah hong kikhutkhia ding innte in ah damna ngah ta hen. Amau hangin Topa, maban ah nangma min tawh lungnop sinnopna a kicing hong om ta hen. Lungdam thu hong puak hi ung. Topa Pasian in tuni tak hun a hong dingte na khensatna lungtang, amah deihna tawh na khensatna tua tektek munah ciamtehna suang hong phuhsakin, ama thupha tua mun tektek mah panin na nuntakna tuni tak le tuni tak a kipanin a beisa khempeuh sanga a lamdang zaw dingin ah na nunglam nuntakna khat nangawn ngai nawn lo dingin Topa nasepna lamdang nang tungah om ta hen. Nong dinna pen tuni a kipatin na tangthu a tuam ngiat dingin Topa nong dinpihna hi ta hen. Damna, nopna, gahphatna, Pahtawi dinga kilawm Pasian pahtawina, Pasian melhoihna, Pasian lungdamna thu nang tungah pak bangin a hong pakin, ama gahpha bang nang tungah gahphatna hong pia ta hen. Nang hangin na inn sungah damna om ta hen. Nang hangin ah hih gam sungah kha khanlawhna kipat nading mei-am khat a suak thei dingin, meikuang khat a suak thei dingin Topa Pasian in nang nuntakna thupha hong pia ta hen. Topa in tuni tak hunah na khensatna hangin na tate na tute khang nangawn kilamdangsak ta hen. No innsung tangthu a kigen ciangin tuni tak hun a kipanin Topa in ah hong sulzuihna a kipatna hong hi ta hen. Topa tuni tak hun a hih nangma min tong dingte khempeuh a cingtang nuntakna, a vul lo, a kia lo, a hut lo, a gahpha mahmah, tua bang nuntakna nei dingin le nang hong minthangsak, nang hong domto tawntung dingin nangma khut siangtho le hat ah hong kemsakin Jesu minin na kiang kong ngen uh Topa aw. Amen. A tu kik ua leh den ciang tawpna la dingin lapute in ah, a ziatlam khut tawh cih tua hong teel ning in ah, tua tawh hong makaih suak dingin ah kingen hi ni. Lungdam.